Qaqortumi ilinniartut najugaqarfiat una ilinniartut 53-it najugaqarfigisinnaasaat ikuallariataarsinnaanera paasineqarmat qaammat ataaseq matugallarneqarpoq. Der har været en teknisk fejl hos Nukissiorfiit. Nukissiorfinni atortorissaarummik ajutoortoqarsimavoq. Sarfaq 200 voltiusussaagaluaq 400 voltinik sakkortuussuseqarsimavoq. Sisamanngorneruvoq oktobarip ulluisa 30-at, Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqassaagut. Qeqqata Kommunia avinneqassanersoq avinneqassannginnersorluunniit innuttaasunut taasititsineq novembarip 26-ani pissasoq kommunalbestyrelsimi amerlanerussuteqartunit ullumi aalajangerneqarpoq. Immikkoortoq 4.4, kommunit avinneqarnissaat pillugu innuttaasunik taasititsinissamut ulluliineq. Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortat ullaaq ataatsimiipput. Tamanna Facebookikkut toqqaannartumik aallakaatinneqarnerisigut malinnaavigineqarsinnaavoq. Pilersaarutaareersumik eqqartukkanut ilaavoq Qeqqata Kommuniani innuttaasunik taasititsinissaq. Kommuni avinneqassanersoq avinneqassannginnersorluunniit pillugu taasititsinissaq novembarip 26-ani pissasoq kommunalbestyrelsimi amerlanerussuteqartunit aalajangerneqarpoq. Kommunalbestyrelsimi ilaasortat Naleqqameersut Atassummeersorlu akerliullutik. Taakku innuttaasunik oqallitsitsinissamut piffissaqarnerorusukkaluarput. Taasititsinissarlu januaarip 28-ani pissasoq kissaatigigaluarlugu. Kommunimili innuttaasut novembarimi taasisussanngorput. Taamaalilluta novembarip 26-ani taasinissaq innuttaasunik nalunaarutigissavarput. Taamaalilluni aamma attakkatigut qinersisinnaaneq tassa nalunaarutigissavarput piaartumik periarfissaagassi. Qeqqata Kommunia avinneqassanersoq pillugu innuttaasunik paasititsiniaaneq Sisimiuni Taseralimmi sapaatiuppat ualikkut nalunaaqutaq pingasunit ingerlanneqassaaq. Paasititsiniaaneq toqqaannartumik KNR2-kkut isiginnaarneqarsinnaajumaarpoq. Qaqortumi ilinniartut najugaqarfiat una qummut kollegiamik taaguuteqartinneqartumi ilinniartut 53-it najugaqarfigisinnaasaani ikuallariataarsinnaanera paasineqarmat qaammat ataaseq matugallarneqarpoq. Birgitte Platou aappanilu Maannguaq Ottosen Qamani ilinniartut najugaqarfiani najugaqartut ilagaat. Serviceøkonom. Birgitte Platou tallimanngormat unnuakkut iterami eqqumiigisaminik naamasaqarsimavoq. Sinittarfimmi alakkaalluta fjernsyn ikummartoq taava. Taava tupattorujussuullunga stikkontaktit tamaasa ila piiarpakka. Taavalu kollegievagtimik sianerluta. Unnuakkut iterlunga. Pisumik tupassimaqalutik oqaluttuarput. Tupannarsuarpoq. Tupannaqaruа paatsiveerullugu. Maannguaq paatsiveerutivilluni uanga eqqissisimaniarsuarlunga pisumi. Qulliit aamma qamittaqattaarami soorlu gyyseri. Ilinniartut najugaqarfianniittut 47 ilinniartut ineqarfiinut allanut ataasinngormat nuutsinneqartut Birgitte Platou nassuiaavoq. Ataasinngornermi nalunaarfigitippugut ikuallariaannaammat nuuttariaqartugut. Nutserpugut utaqqisaagallartumik inigisassatsinnut, taava inigisavissatsinnut ullumikkut nutserpugut. Nukissiorfinni atortorissaarutikkut ajutoortoqarnera taama pisoqarnerani pissutaasoq paasineqartoq Campus Kujallermi sillimaniarnermut nakkutilliisoq Henrik Nielsen oqarpoq. Ja, der har været en teknisk fejl hos Nukissiorfiit. Nukissiorfinni atortorissaarummik ajutoortoqarsimavoq. Sarfaq 200 voltiusussaagaluaq 400 voltinik sakkortuussuseqarsimavoq. Tamatumalu kingunerisaanik arlalinnik sarfaaruttoorput. Ikuallannermut kalerrisaarut elevatorilu sarfaarullutik. Ilinniartut najugaqarfianni allarpassuit aamma sarfaaruttut Henrik Nielsen oqarpoq. Soorlu qulliit sarfatortut katillugit 252-it. Nillataartitsivillu 53-it ajunnginnersut sarfalerisuniit qulakkeerneqaqqaassasut Henrik Nielsen aamma nassuiaavoq. Taamaammat ilinniartut najugaqarfiat qaammat ataaseq inoqanngikkallassaaq. Den bliver desværre nok. Ajoraluartumik qaammatip ataatsip missaa qaangiuppat aatsaat piareerissasoq innaallagisserisoq ilisimatitsivoq. Ikuallannermut kalerrisaarutit sarfaarunnerat pissutaanerpaavoq. Nutaanillu inniminniisoqaqqaartariaqassaaq ikkussuunneqaqqaarlutillu. Tullianilu taama assingusumik pisoqaqqeriataasagaluarpat Birgitta Platou siunnersuutissaqarpoq. Tulliani taamaattoqassagaluarpat kissaatiginarujussuarpoq ini allat misissorneqassasoq kasuttorneqalaarlutilluunniit unnuaagaluarpalluni, ila uagut itersimanngitsuugutta ikuallattoorsimassagaluarpugut. Neriuppunga tulliani taanna eqqumaffigineqarnerulaassasoq taamaasiortoqannginnami. Ilinniartut najugaqarfiat piffissami sivisunerusumi suliarineqariataassagaluarpat ilinniartut qimagussortinneqartut inissaqarniarnerat ajornartorsiutaanngitsoq Campus Kujallermi sillimaniarnermut nakkutilliisoq Henrik Nielsen oqarpoq. Nuna tamakkerlugu kapisilinniarneq aqagu tallimanngornermi oktobarip ulluisa 31-anni unissaaq. Kapisilinnut qassutit unnuap qeqqa nallertinnagu qaqinneqareersimassasut Aalisarnermut Naalakkersuisoqarfik allappoq. Aalisartut pisatik piaarnerpaamik nalunaarutigissagaat KANUANA-p kaammattuutigaa akuersissuteqartullu pisaqarsimanngikkaluarunilluunniit kingusinnerpaamik novembarip ulluisa 15-ianni nalunaaruteqarnissaat erseqqissaatigalugu. Aamma piffissaq eqqorlugu nalunaaruteqartoqanngippat aappaagu kapisilinniarnermut akuersissummik tunisittoqarnavianngitsoq Naalakkersuisoqarfik allappoq. Kapisilittat pillugit paasissutissat amerlanerusut nittartakkami sullissivik.gl-imi kapisilittatit nalunaarutigikkit iserfigalugu atuarneqarsinnaapput. 43-nik ukiulik Michael Manzi Rasmussen decembarip aallaqqaataa aallernerfigalugu isumaginninnermut, suliffeqarnermut nunamullu namminermut Naalakkersuisoqarfimmi pisortatut atorfinitsinneqarpoq. Taanna Qeqertalimmi kulturimut, sunngiffimmi timersornermut, pinaveersaartitsinermut Majoriamullu ingerlatsivimmi immikkoortumi aqutsisooreerluni Naalakkersuisoqarfimmi pisortanngussaaq. Aqutsisutut misilittagaqarluarnera suliaqarfinnilu sulisut peqatigalugit suliassanut kivitseqataalluarnissamut misilittagaqarnera atorfittaassaminut tulluartuusoq Naalakkersuisut siulittaasuata Naalakkersuisoqarfia tusagassiorfinnut nalunaarummi allappoq. Nunat Avannarliit Siunnersuisoqatigiiffiata Siulittaasoqarfiani Savalimmiut Åland nunarpullu sinniisuutitaqalernissaat Sverigemi ataatsimiinnermi ullumi akuerineqarpoq. Taamaalilluni Kalaallit Nunaat namminerisaminik soqutigisani pillugit oqaaseqarsinnaatitaalerpoq. Nunat Avannarliit Siunnersuisoqatigiiffiata suleriaasaata allanngortinneqarnissaanut Siulittaasoqarfiup siunnersuutaa ataatsimiinnermi peqataasunit isumaqataaffigineqarluni akuersissutigineqarpoq. Suleriaatsip allanngortinneqarneratigut Danmark, Finland, Savalimmiut, Kalaallit Nunaat, Island, Norge, Sverige aamma Åland partiillu suleqatigiissut tamarmik sinniisuutitaqalerput. Nunani avannarlerni ministerit siunnersuisoqatigiiffianni suleqatigiinneq naalakkersuisutigoortumik ingerlavoq. Nunat Avannarliit Siunnersuisoqatigiiffiat nunani avannarlerni Inatsisartunut ilaasortat suleqatigiiffigalugu. Nunat Avannarliit Siunnersuisoqatigiiffiata maleruagassaanik allannguinerat nunarput sinnerlugu ilaasortat siulittaasuata nuannaarutigaa. Kalaallit Nunaannut nunallu avannarliit suleqatigiinnerannut ulloq oqaluttuarisaanermi eqqaamaneqartussanngorpoq. Suleriaatsip allanngortinneqarneratigut Kalaallit Nunaat nunat avannarliit siunnersuisoqatigiiffiata siulittaasoqarfianut ilaasortatut namminerisaminik soqutigisani pillugit oqaaseqarsinnaatitaalerpoq. Suleqatigiinnerup siunissaa pillugu pingaarutilinnik aalajangiisoqassatillugu niperput avaqqunneqarsinnaajunnaarpoq. Nunat Avannarliit Siunnersuisoqatigiiffiata ukiumoortumik ataatsimiinnera Sverigemi Stockholmimi oktobarip 27-ianniit ullumi 30-iat ilanngullugu ingerlanneqarpoq. Subramaniam Vedam toqutsisimasutut ukiut 43 parnaarussaaqqareersorlu eqqartuussut atorunnaarsinneqarpoq. Pennsylvaniamilu parnaarussivimmiit iperagaanissaa eqqartuussisumit aggustimi aalajangiunneqarpoq. USA-miilli Indiamut anisitaanissaa pisortat nunasiniartunut oqaasissaqartuinit sulissutigineqarpoq. Vedamilu Tamanna pillugu suli tigumigallarneqarluni. Vettermip toqutsisimannginnini attattuarnikuugaa qatanngutaa oqaluttuarpoq. You know, he never gave up the hope that the truth would come out. Ilumoortup saqqummernissaa neriuutigiuaannarpaa pinngitsuuninilu attattuarlugu. Unnerluussisussaatitaasunit isumaqatigiissutissanik neqeroorfigineqaraluarpoq, kisianni oqarpoq, sooq taama oqassaanga, ataqqinassuseramit maanna kisiat pigivara. Vettermip kammalaataa Tom Kinzer 1980-imi toqutaavoq. Vettermilu toqutsisutut pisuutitaalluni inuunermi sinnerani parnaarussassanngorlugu eqqartuunneqarpoq. Eqqartuunneqarnerani toqutsisuunnginneranut uppernarsaatissat unnerluussisussaatitaasunit saqqummiunneqarsimanngimmata iperagaanissaa eqqartuussisumit aalajangerneqarpoq. USA-mi naalagaaffimmi Pennsylvaniami aatsaat taama sivisutigisumik parnaarussaaqqareerluni pinngitsuutitaasoqarpoq. Issittumi sakkutooqarfiup Kangerlussuarmi ilinniarfiani sakkutuunngorniat 28 ippassaq naammassipput. Stort tillykke med gennemførelsen af Arktisk Baseuddannelse. Jeg er stolt af jer. Vi er stolte af jer. Og I kan godt være stolte af jer selv. Issittumi tunngaviusumik ilinniarfimmi ilinniartut ukiup affaani sukataareerlutik ilinniarnertik naammassillugu ippassaq persuarsiorput. Kiisami. Nuannersarujussuuvoq, qaammatit arfinillit sukkarsuaq arriillutillu. Taakku ilinniarnerminni ikiueqqaarneq, sakkutuutut piginnaasat imarsiornerlu ilaatigut ilinniarfigaat. Tassa naammassigatta forsvarip iluani ilinniakkanik ammaassisuuvoq. Sumulluunniit qinnuteqarsinnaavugut. Ilinniarfissat assigiinngitsorpassuupput. Julia Stenholt. Ilinniartut 28 naammassipput, 27-llu uniformitik atuinnarallassavaat. Ataasinngorpammi sapaatip akunnerini sisamani sivisussuseqartussami qatserisartunngorniarneq Nuummi aallartissavaat. Amerlasuut nunaqarfinninngaanneerput. Taava imaassinnaasoq nunaqarfianni qatserisartoqanngitsorluunniit. Taava siunissamut aamma imaatorsinnaagamikku angerlarunik massakkut novembarip naappat allagartartaassaagut qatserisartutut. Siunissamut atorneqarsinnaavoq nammineq nunaqarfigisami, illoqarfigisami qatserisartooqataalerluni ilinniagaqarluni. Sakkutuunngorniat allagartartaarnissartik ullormik sioqqullugu Sermersuup tungaanut 10 kiilomik nammatalerlutik 37 kilometerit missaannik isorartutigisumik pisupput. Ilinniarnertillu Julia Stenholtip ima oqaluttuaritsiarpaa. Ullaat tamaasa torersaasarpugut arfinernut. Torersaareeraangat ullaakkorsioriarluta taava stueeftersynertittarpugut. Tassanngaanniit ulloq aallartittarpoq arfineq-pingasut missaanni. Skyttageqarutta nunami sungiusarsinnaavugut. Aamma skydebanedageqartarnikuuvugut. Ulloq naallugu soorlu skydebanetsinniilluta. Immaqaluunniit ullut ilaat aamma klassimiittarpugut. Kisianni amerlanerupput nunamiinnigut. Juliap qatserisartutut ilinniareeruni sakkutuutut imarsiortuuneq tullinnguuppaa. Taamanikkussamullu upalungaarsimanermut tunngasunik suliaqalertussaavoq. Pingaartippara ikiuulluarnissara. Aamma neriuppunga siunissami ikiuussinnaallunga arlaatigut. Qanorooqareerpat unnuk manna aallakaatinneqassaaq kræftimik eqqugaanikoq Svend Rosing Olsen pulaartuussalluni. Aallakaatitami peqqissutsimut naalakkersuisoq Anna Wangenheim pilersaarutinik iliuusissanillu tunngasunik oqaaseqartinneqassaaq kiisalu Neriuffiit Kattuffianni siulittaasoq tallimanngorpat katersuiniarnissamut atatillugu oqaloqatigineqassalluni. Unnussiorluarisitoq.